Киләһе котлау сәләме Өфө ҡалаһында йәшәүсе Әлиә Сәмиғулла ҡыҙы Ғималетдиноваға юллана. Әлиә Сәмиғулла ҡыҙы Салауат районы Яңғыҙ йорт ауылында 1965 йылдың 11 декабрендә Сәмиғулла һәм Нажия Абдуллиндарҙың ишле ғаиләһендә тыуып үҫә. Әлиә бәләкәй сағынан ата-әсәһе, өлкән апай-ағайҙары һөйөүенә төрөнөп, иркәләнеп, уларҙың хәстәрлеген тойоп, кескәй һеңлеһенә терәк булып буй еткерә. Үҫкәс тә туған йәнле, һилгәҙә ҡыҙ ата-әсәһенең иң яҡын ярҙамсыһы була. Йәш сағынан Әлиәне яҙмыш нисек кенә һынап ҡарамаһын, тормошто яратып, тырышып йәшәй ул. 10 класты тамамлағандан һуң уҡыуын Ырымбур мәктәбендә дауам итергә тура килә. Иҡтисад техникумына уҡырға инеп, бухгалтер һөнәрен үҙләштерә. Хәҙер нисәмә йылдар бюджет ойошмаларының аҙыҡ-түлек өлкәһендә эшләй. Әлеге мәлдә Шаҡша биттәһенең Башҡорт лицейында ашхана мөдире вазифаһын башҡара. 1989 йылда Нуриман районы Байгилде ауылы егете Әмир Ғизулла улы Ғималетдиновҡа кейәүгә сыға. Хәләл ефете менән 2 бала тәрбиәләп үҫтерә. Улдары Динар Стәрлетамаҡ һылыуы Эльзаны кәләш итеп алып, матур тормош көтә. Әле Сибир тарафтарында эшләп йөрөй. Ҡыҙҙары Эльвина ла тормошта үҙ юлын тапҡан. Ҡыҙғанысҡа күрә, хәләл ефете яҡты донъя менән иртә хушлашты. Әлбиттә, балалары әсәйҙәренең иң яҡын таяныстары, ярҙамсылары. Әлиә исеме лә бөйөк тигәнде аңлата. Уның бөйөклөгөн ысын мәғәнәһендә аңлайбыҙ хәҙер. Яҡыныбыҙ ысынлап та бик сабыр ҡатын. Ҡәҙерле һеңлебеҙ, апайыбыҙ, нисек кенә ауырға тура килһә лә, тормош ҡатмарлыҡтарына бирешмәй, һәр ваҡыт алға ҡарап, яңы маҡсаттарға ынтылып, балаларың менән бәхетле йәшәүеңде теләйбеҙ тип хат яҙа туғандарығыҙ. Һөйөклө Әлиәбеҙ, беҙ һине ысын күңелдән тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Ата-әсәйгә, туғандарыңа күрһәткән оло ихтирамың үҙеңә 1000 тапҡыр рәхмәт булып ҡайтһын. Ғүмерең оҙон, тормошың бәхетле үтһен. Балаларыңдың изгелектәрен тойоп йәшәргә яҙһын. Юбилейың менән ҡотлап, теләйбеҙ һиңә теләк. Бул һин шулай гел ярҙамсыл, туғандарыңа терәк. Теләйбеҙ оҙон ғүмерҙәр, теләйбеҙ ныҡлы һаулыҡ. Беләбеҙ бит бөтәбеҙҙә. Ныҡлы һаулығың байлыҡ тип, тәбрик һүҙҙәрен апайҙары Сажидә, Мәмдүҙә, ағаһы Илшат, һеңлеһе Әминә һәм уларҙың ғаиләләре еткерә. Хөрмәтле Әлиә Сәмиғулла ҡыҙы Ғималетдинова, ысын күңелдән һеҙҙе тыуған көнөгөҙ менән ҡотлайбыҙ. Хәҙер тапшырыласаҡ йыр ҙа һеҙҙең өсөн яңғырай. Ихлас күңелдән ҡабул итегеҙ.